Skipta skoðanir mínir einhvern mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Legum þitt að mörgum til að gera beðið betri stað. Er þetta eitthvað sem Vilhjálmur Andri Einarsson, betur þekktur sem Andri Æsland. Já. Velkomin 24/7. Takk fyrir það, takk fyrir það. Við fekk því í millivegin að við fengum það á milliveginu sín tíma. Já. Æðislegt og Það mörg ár síðan. Það mörg ár síðan sko. Já. Þannig að við erum að rífa gamla góða tíma henni dag. Já. Botnaði þetta, öndun er. Öndun er. Lífið sjálft. Lífið sjálft. Já. Öndun er allt. Öndun er allt. Algjörlega. 25.000 sinnum á dag, eða ekki? Já, sko, málið að, öndun, það er alltaf flæði. Það verður að vera. Við þurfum að fá súrefni fyrir allt í líkamanum okkar. Og ef öndun er off hjá okkur, sem raun og veru engin veit hvort hún sé off, það er að segja hvort öndun sé í lagi, hvort öndun á minnsturinn sé í lagi, því öndun er lífstíl. Þannig við förum með þetta ennþá bara dýpra inn, þegar þú fæðist þá er þetta ekkit að þér. Svona flest öllum. Öndunin er fín, ekkit að öndunin er henni. Hvernig fyrir öndunin að breytast? Jú, af aðstæðum, foreldrum sem eru kannski ekki í lagi, og það er svolítið annað, það er þetta generational trauma sem við tökum niður með fólk með ranga öndun, og ranga öndun getur verið út af streitu, út af því að leyfa sig erfiðan dag, út af perception á hlutunum. Allt þetta breytist öndunin, allt þetta. Þannig að þú fæðist og hvað er byrjað að gera? Þú ert að klifra, þú ert að skríða og ferð og nálægt opninum að gerist eitthvað og hvað gerist hjá viðkomandi foreldra. Í staðan fyrir hann róið sér niður og takið þá, hei! Þessi. Og þú tökir fyrir upp og öndunin breytist. Þetta tengist alltaf saman. Og svo fyrir við þetta aðeins lengra inn í söguna, þú ert aðeins eldri, farin að labba og gera eitthvað og þá bara nei. Og setta orka, þetta yfir á þig aftur. Og þú aftur upp hérna, í grunna stutt á öndun, sem er ekki öndunin okkar. Og meiri streita, meiri í kerfin. Og svo spinnar þetta bara hægt og rólega meira og meira. Öndunin er lífstíl. Hún breytist algjörlega. Hún gerir nákvæmlega sama hjá okkur öllum ef við stillum hana af, þetta er bara vél, en aftur á móti breytist hún eftir álagi sem þú búin að lendi síðan þú fæddist, af því hún er alltaf að mótast, öndunin. Þetta er rosalega áhugavert. Og það er þetta generational trauma eins og við köllum sem er þetta flest okkar ef við lítum í eigin barm, fólk vill ekkert viðurkenna þetta. Við erum voða að fá hæfi að verða foreldrar þegar við verðum foreldrar. Þú veist, það er bara þannig. Já. Og þá setum við streituna og þetta því út að bara, það er allt í gangi, það er alltaf eitthvað að gerast. Lífið er að ansi mikið álag á okkur og við kunnum ekki að reguleita eða stilla það af. Og hvernig stillur það af? Jú, með að stilla af öndunina eina. Því hún er beintengin og taugakerfið. Hún stjórnar öllu, bara á láta það anda hérna núna í 5 mínútur með að láta það breyta öndunin í grunna stuttu öndun því fyrir að líða umulega. Svo aftur á móti breyti henni lætið anda 3 og 6 út í nokkra mínútur því líður æðislega. Eða þá bara taka 5 inn og 5 út, þá líður þau bara venjulega. Þetta er rosalega áhugavert. Og þannig að öndunin er búin að breytast bara síðan þú fæddist. Það spáir enginn í þessu. Það er voða fáir sem að spá í hvað er öndun, hvað máli skiptir öndun. Öndun er lífið, hún er allt. Síðan fæðast með andardrættunum og deyja með andardrættunum. Gera allt fyrir okkur. Maður hugsa líka eins og maður hugsa mataræði, það skiptir það máli, maður er að borða reglulega yfir daginn, sem hugsa maður er að anda á hverju einasta augnabliki. Já. Og þú talar þetta generation trauma og fólk veit ekki að kveikist á hana, kannski fight or flight viðbragð þegar þú færið hérna, passaði. Og það gerir verkum að fólk er ekki meðvitað kannski hugsa ekki hvernig það andar og er ekki, við öndum flestöll allt og grund, eða allt of fáar sekundur inn og út og jafnvel þessi margir að gera þeir anda með munnunum eða ekki. Jú, það er búið að breytast þannig. Þannig að nefið okkar er hannað til þess að anda og eigum að anda með nefinu. Nefið gerir allt. Það filterar út þessar milljónir hluta sem er í loftinu, tekur vinnur á móti bakteríum, vírusum og annað. Það hítar upp súrefni áður að kemur inn, býr til nitrooxide sem er að hjálpa æðakerfin að víkka út og lungunum að víkka, bara til að fá meira flæði í kerfin. Munnurinn gerir ekkert að þessu. Ekki neitt, hann er bara inn og út. En við, yfir höfuð, þá auðvitað blandast þetta. Við erum að tala hérna, þá erum við að anda mikið með munnunum bara. Og það er ekkert eitthvað bannað að anda með munnunum, en þetta er svona að hafa vita hvað er að. Ef það er, ef þú ert með einhverju önduna vandamál
og það alls konar öndunarvandamál, kæfusvefn, það bara name it, það alls konar hlutir sem ekki sem tengjast rangri öndun, fólk sem að dæsa allt og mikið, þó að sé að besta sem þú gerir, það að dæsa ef þú gerir það rétt og það að finna þetta jafnvægi þarna á milli. Í dag, ég spá ekkert í öndun, minni dagstaglegri öndun, ég bara búin að stilla hann af. Bara vanur því. Með öndunaræfingum sem ég búin að vera praktisera í mörg ár. Að stilla af og laga öndun, dagstagleg öndun. Ég hló fyrst að því þegar ég heyrði að menn var að tæpa á sig munnin. Ég var bara, hvað vitleis þetta? Svo fór ég að lesa og það voru þetta bara eitt sem var vitlesingur en það var ég. Búin að segja þetta við fólk, já, þetta nú meiri vilsan. En nei. Við erum alltaf að læra og átta okkur á. En það þetta bara í upphafi mótu við öndunum okkar. Og þetta svolítið mikilvægt átt að sjá þessu. Þegar við erum að setja óttan og hræðslun okkar yfir á börnin. Af því að þarna eru þau í mótun. Fyrstu árin 0-7 ára heilin bara á þegar svampheilin okkar tekur allt inn og tekur líka inn að læra öndunina hérna. Og svo keirist þetta bara undir með öndunni 95% af tímanum. Öndunin, þú spáir aldrei öndun. Hún keirist bara, hún bara í gangi. Eftir áreiti. Og ef þú búin að lenda í miklu áreiti sem krakki, þá er öndunin off. Þá ekkert jafnvægi í kerfunum. Koltvísýring, súrefnis, það ekkert jafnvægi á milli hérna. En eina af þessu hlutum, og þetta skiptir svo höfumáli. Að við séum að anda cirka 5 inn, 5 út. Dagstaglega öndun með nefinu, án þess að vera að spá í því. Róleg yfir öndun. Þannig að það undir kannski þessum foreldrar sem að hlusta, það svolítið undir þeim komin að taka að þróa verkfæri til þess að hafa betri öndun upp á börnin sín, ekki bara sjálfa sig, það ennþá sterkari hvati fyrir þau að kannski fara að bæta inn öndunaræfingum með anda 5 sinnum út og 5 sinnum inn og allt þetta, af því að það hafa svo mikil áhrif, já þau hefur náttúrulega áhrif á börnin hvað var það streituna og þannig, síðan er líka bara áhrif á tangarinn í þeim og hversu stór munurinn er og kjálkan og fleira það ekki. Jú, tekjum ekki matun okkar, tökum börnin á snemma brjósti, alls konar hlutir. Það fyrir allt áhrif. Og það þetta flækja þetta alveg svakalega mikið upp. Innst inni þá ekkert meira að en þú segir þessi að. Þetta auðvitað svolítið alltaf hart að heyra. Þetta rosa hart að heyra. Innst inni? Já. Að? Það ekkert meira að en þú segir þessi að. Jafnvel þó að vantaði hendið eða löp. Spurningin bara, hvað ert að gera í? Þú getur verið með eitthvað dauðasjúkdóm, en skilur ekki bæta rangri öndun ofan á það, ekki bæta streitu ofan á það. Og leifir ekki líkamanum að gera sem hann á að gera, hjálpa þér að vinna með það sem þú ert að vinna með. Þetta allt þessi perception eða það sem við sjáum fyrir okkur, þú veist. Ég heyri þetta svo oft, þú veist, ég er búin að eiga ömurlega viku, það vika eftir að þessu helvíti. Þú bara búin að búa til viku að helvíti. Og með rangri öndun, nota benni, sko. Og röng öndun að því að þú veist, fólk ekkert að tengja inn á þetta. Ekki nema að fyrir að lesa og fyrir að sjá og það eru bara alvöru vísindi kringum þetta allt. Þetta ekki eitthvað bara svona hú, ha, eitthvað. Nei. Og að maður fyrir að skoða þetta og hvað þá að maður fyrir að prófa þetta á einn skinni. Það er svolítið áhugavert. Eins og til dæmis bara einn af okkar súpukröftum eða okkar ofurkröftum. Það er það að nota viljandi, segja þetta aftur, viljandi dæs. Ekki bara að dæsa. Það dæsa allir. Þetta er svolítið áhugavert. Þegar þú spáir í að dæsa allir þegar þeir eru orðnir pirraðir. Automatist. Það spáir enginn í því. Þú búin að leyfa þér eiga erfiðan dag. Þetta segja þetta aftur. Leyfa þér eiga erfiðan dag. Þetta er svolítið mikilvægt. Og leyfa þér erfiðan dag og kemur heim og það er allt í drasli. Það ætlaði eitthvað búin að taka til. Og þetta fyrsta sem gerist er að þú bara gerir þetta hérna. Og þú komst ekki inn og sagðir ég ætla að hendi gott dæs núna. Já. Nei, það er enginn. Það gerist átumandi og svo labbaru allar ískapun og allar kannski að fá því samlokuna hérna. Opnar ískapun og samlokunni fari. Og það kemur bara aftur það bara fer öll spennan upp og kerfið bara þessi bara. En ekki opnar ískapun og segir nú ætla ég að dæsa. Aldrei. Og það ger allir þetta, dæsa allir. Í umferðinni og lendur á rauðu ljósi út að drífa þig og það sem að gerast, þetta er svolítið áhugavert. Þetta er öndun, sko. Það byggist upp spenna og hvað gerir svo? Það eru komin svo mikið spenna í kerfið, þá fyrir parasympatíska taugakerfið í gang og kveikir á með útöndunni.
það er nefnilega útöndunin sem kveikir á parasympatíska taugakerfinu fyrir að fólk í volæði í að brjóta sér niður þá líka fyrir kerfið í gang þegar þessi hérna ég var meistari í þessu að því ég var í bara þunglindu og kvíða í áratugi alls konar leiðindum var alltaf að kveikja á þessum kerfum þannig að þegar þú kveikir á þessum kerfum þarna gerur það bara ómeðvitað það er bara rétt svo til þess aðeins að ná þig niður og svo þetta fer spennaðin upp aftur að því þú fer að búa til að það gengur ekkit upp eða það er ekkit að virka og svo kemur í líkamann og segir og lætu þig gera þennan og svo taka allir þessu persónulega og veist, ef ykkur dæsir í kringu þig bara, þú getur verið vinnufélaga að dæsa og þá fer að hugsa rosalega á nerviðan dag eða makinn að dæsa þá bara heyrist jafnvel hinum bara hvað gerði ég núna já. Og hvað kemur þetta? Þetta kemur frá upphafi þú kannski leika þessum bara krakki bara 3 ára, 5 ára krakki kannski að leika þér og kemur foreldri heim sem búið að leyfa sér eiga erfiðan dag, ég ætla að segja það aftur þetta er svo mikilvægt átt að sjá þessu og kemur heim og krakkin búin að með boltan inni og búin að brjóta vasan og hvað gerist? Foreldri kemur inn og það sér þetta og það er bara dæst yfir krakkan og svo bara inn í herbyggi með þig hugsaðu hvað þú gerðir skammast því og þetta er svolítið áhugavert þarna því að krakkin hefur ekkit vit á því að hugsa hvað hann gerði það bara virkar ekki þannig því miður ég gerði þetta með dætu mína eldri dóttur mína inn í herbyggi hugsaðu hvað þú gerðir og allt þetta alltaf þegar mér var sagt að þetta ætti að gera þetta svona væri þetta var bara sem ég lærði þetta er bara lærð hegðun það var ekki það maður reyna að vera slæmur en krakkin fyrir inn í herbyggi og hugsa hvað hann gerðir og það fyrir eftir hversu mikið pirring ég sett á krakkan hvort það var, já heyrðu nú bara inn í herbyggi með eða ég geri inn í herbyggi þú veist þessi fattaru og hvað heldur að krakkin fer inn í herbyggi og hugsa sem hann hefur hvorki vita og greina hvað hann gerði rátt og átt að sjá því og það finnst mjög ólíklegt að krakkin sé inn í herbyggi hann setist niður og komið sér í stellingu og svo fer hann að anda 5 inn og 5 út þetta er rétt hjá pappa ég hefði ekki átt að gera nei það væri æðislegt það væri æðislegt það hefði gerst en hvað gerist? Streyti fyrir í gang já enn og aftur komum við þá að hæfninni á okkur fóldrunum þetta er alltaf þar að stoppa þetta generation trauma því miður og kannski þessum orðum nefnilega með dæsið munurinn er kannski þú gerir það viljandi meðvitað vaffis ómeðvitað yfir einhver áreiti sem kemur upp og þá kom það svolítið áhuga þess að segja að dæsi sé súperkrafturinn okkar og ofurkrafturinn okkar ef þú gerir það viljandi þar að segja þú gerir það viljandi getur ímyndaðir bara dagurinn hjá flest öllum fer kannski bara einhverju svona mannesku það er bara, þú veist, það er að vakna á mótana og koma sér á stað og svo er mættur í vinnuna seinni í umferðina eða hvað sem það er og komin í vinnuna og farin að gera eitthvað það er ansi mikill tími þarna sem þú spáir ekkert í öndun það er nokkuð rétt og hún getur verið grunn eða stutt eða djúp eða það verið eftir bara áreiti það verið út með góða fréttir þá er önduðin bara næs og fín ef þú ert með slæma fréttir þá ertu komin í grunn og stutt og öndun þá getur þú færa aftur góða fréttir þá veist, þetta er alltaf öndun tengist alltaf öndun þannig að þetta er allt í gangi og segjum bara að þú er ekstra slæmanda gleymir í tölvuna að leysa eitthvað vandamál og eitthvað í grunnri stuttu öndun það sem er ekkit jafnvægi á milli kerfanna eina því að ég fer nú þá eftir og það er áhugavert það er ekkit jafnvægi og svo gerur þú viljandi dæs líkundun að þú gerir viljandi dæs fyrir engara því að þú manst ekki einu svona eftir því að þú ert í vandamálinu þú ert að reyna að leysa út að gera eitthvað það er streit á kerfunni og ég ímyndar að þú gerir viljandi dæs og hvernig gerur það þú nota tæknina það er að segja, setur í símaðinn kortisfresti, hálftímafresti, klukktímafresti það sem kemur reminder, friendly reminder upp sem kemur og segir bara hei, manstu þú ert ok og segir þetta það er enginn að segja þetta við okkur enginn, við erum akkurat með hitt þú veist, já, gengur ekki upp hjá mér ansku þú veist þessi áfram meira við erum ímyndaðir á kortisfresti kemur okkur og myndi klappa þér og segja þetta við þig og lagar öndunnaðin fær jafnvægi milli koltveins og súrefnis lagar flutningsleiðina hemoglóbini sem skilar súrefnu inn í frumurnar til þess að búa til orkuna fyrir allt sem þú þarft róa streituna hérna nota þindin að anda djúpt eitt og eitt svona
aftur og býrðu til vana. Það það sem það snýst Ég bjó bara til vana hjá mér þegar fólk spyr hvernig Andri, ég 95% ok. Því að undirmeðundin að keyra frá 95 til 100% tímanum bara svo ofurtalva, spila tilbaka öll okkar trúakerfi, allt sem við lendi allt sem við fættust öll okkar kerfi, og við trúum við höldum sér kerfin, en við erum ekki kerfin, við erum bara kerfi en mjög eðlilegt að trú ekki, hvernig getur ekki trúa því að þú sér svona þegar þú trúir því, það er erfitt en þetta eru bara kerfi, þannig ég bjó bara til nýtt kerfi sem heitir bara ég er ok. Og hvernig ger ég það? Með því að dæsa aftur og aftur. Þannig að getur ímyndað þér að þegar spennan byrjaði að byggjast upp og svo kom einhver frendlir í mændir og sagði bara, hei Andri, manstu? Fór hún niður. Og svo gleymdi ég mér, koma aftur. Tekur 3-4 vikur að búa til vana. Þannig ég bjó bara til hennar vana. Og svo er ég bara yfir höfuð 95% ok að tímanum. Því ég er búin að búa þetta til. Það geta allir gert þetta. En fólki dettur þetta ekki í hug. Að fara að dæsa viljandi. Það er eitthvað sem bara dettur ekki í huga að gera. En það er besta sem hún getur gert. En það er líka það erfiðast sem hún gerir. Vegna þess að dæsa viljandi, það fara allir að reyna að dæsa. Ég sé þetta á námskeiðunum hjá mér. Það fara allir að reyna að dæsa. Að reyna að vera bestur í dæsi. Það er ekki hægt. Þú getur bara sleppt. Og hver er gúrún okkar? Hver er svona fyrirmyndin okkar í að dæsa? Það er bara, það er einn. Homer Simpson þegar hann er hérna bara það er ekkert í gangi það er ekki neitt þannig að það sem ég hef sagt við fólk er að ég á mynd sem ég sendi öllum að náskeiðinu mynd af Homer Simpson og gera þetta og ég segi, setja þetta bara í síman ykkar þannig að alltaf eru opnu síman ykkar þá er bara mynd af Homer þarna og hvað gerir þið? Ég er ok og þú bara sleppir og hægt og rólega það lagar ekkert vandamáli en það lagar að þú sért í jafnvægi þú veist, húsið getur verið að brenna og þú getur að fríka út eða húsið getur verið að brenna og þú getur gert eitthvað í því ég er rólegur ekki be fight and flight kannski æfir mann í þessu eins og svona kuldin og fleira með að vera ég held að valfær eða vera proaktiv í staðan fyrir reaktiv ekki bregðast við áriðum heldur að velja þitt svar við áriðum og vera rólegri húsið getur verið að brenna og þú getur bara verið í paniki eða það kemur ekki árið upp og getur bara verið þvílík streitu það getur líka verið í gangi og þú getur samt verið rólegur og þú veist þetta er lykilatriði og ef þú ert rólegur þannig er þið betur að taka stað á vandamál og taka réttar ákvarðanir staðan fyrir að vera bara einhverju þvílíku streitu keyrast áfram á tilfinningum það er nefnilega málið og við erum þessi tilfinningilegi fíkil mikið ég eða æðislega ég og við eldum það alltaf í staðin fyrir að geta stoppað þarna inn á milli og tekið en þá þarf þetta að vera búin að læra eitthvað á kerfi þú getur ekki labbað upp á fólki sem líður illa og sagt bara hei, lagaðu öndurna hérna þú veist, laga hana bara já það er flóknari það er miklu flóknari það en aftur á móti ef við myndum trúa því þá myndi það virka 1 frá 10 en við erum ekkert að trúa því því að það er svo mikið að það er vandamál hjá okkur það er svo mikið að okkur við erum svona, ég er búin að fitna, ég er með þetta ég er svona, ég er ekki nógu góður og þessi dómari sem er í haustum á okkur sem enginn talar það er allir með hann talar ekki hann það er voða fáir en það er allir með hann og hlutir hann inni sem maður myndi ekki segja við versta óversin sem að segja við sjálf á sig sjálfsgagnrýni, píska sig áfram ég ætla að gera betur, ég verð að gera betur og þetta er þetta bara byggt upp í kerfunum sem við búum í, skilur með bara samfélagskerfin sem eru til staðar stimplagjöf, þú veist alltaf vera að hampa okkur, endalaust velun þetta er rosalega áhugavert dóttir mína í dag ég á 3 dætur, eina 21 árs og eina 9 og svo eina 2,5 árs og dóttir mín sem 2,5 árs í dag við reynum að setja ekkert niður á hana ekki neitt, ég og kona mín, Tanit og Tanit er búin að vera rosalega kennari fyrir mig í því að ég á 2 ára dætur þannig að hún fyrir út að klifra eða gera eitthvað og leika okkur þá kemur músahjartaði mér í gang og ég ætla að fara að stoppa og ég manni fyrst þegar hún var út að klifra og Tanit horfði brá mig og sagði Andri hvernig væri bara practice what you preach taktu bara djúpaninn og slepptu þessu, þetta er allt í lagi og
og samt, þú veist, stundum í sána klifur þá bara sneri við og hélt bara áfram að labba og bara og samt byrjaði sagan já, en ef hún dettur en ef þetta gerist þetta er rosalega áhugavert rosalega áhugavert og samt, þú veist þetta er svo fyndið sko, maður heldur að maður lendur ofta í þess að maður heldur að maður sé komin á eitthvað stað þar sem ég þetta alveg nú er maður með þetta á hreinu en ég er svona kemst alltaf meira og meira því að þessi staður er ekkert alltaf sko það er ekki til sko alltaf eitthvað nýtt ekki þú veist, þú munt eiga besta dag í lífinu þínu og hann mun líða hjá þú munt eiga versta dag í lífinu þínu og hann mun líka líða hjá það eru tilfinningarnar það er bara að koma og fara og það eru eðlilegar og embrace þær, leyfa þeim að koma nauðsynlegt, ekki loka, ekki blokkera geta að tala hluti og annað en yfirveg og rólegt hvernig gerur það með að stilla á öndunina eina ég hjálpa fólki í kvíðakasti að róa niður kvíða bara með að breyta öndunarpatrin dætum mínum, hjálpa þeim ég magnað að sjá bara kraftin sem við getum nota öndun í ég alltaf góðum meira og meira því og sjá það bara við erum alltaf að reyna að leysa öll vandamál hér í hausnum já og það er eins og að vera bara með bílinn í fyrsta gír og skilja ekki í eða bara okkur að vera ekki ráðar nei þú veist það þarf að gíra upp og þá slagnar á hann já það er samið vélina hérna sko þetta er bara vél og það er þetta bara að prófa bara heima, bara setjast niður bara og róa sig, þetta róa sig á nokkrum mínútum alveg sem hvað er í gangi þetta róa sig á nokkrum mínútum eða þú hefur einbeittan brotavilja á að breyta önduninni til þess bara að anda 3 sekúndur inn og 6 sekúndur út með munnunum þetta er frábær æfing sem ég kenni fólki að gera bara svo einföld og ef þú vilt virkilega róa þig niður það er nóg að róa þig niður að anda bara með nefinu 5 inn og 5 út ef þú bara telja 5 inn og 5 út að anda frá þindinni hérna niður bara rólega inn og rólega út, gera það í nokkra mínútur þú eru bara svona ok, ég er allt í lagi ef þú væri með einhverja streitu eða áhyggjur ef þú væri mikil streitu áhyggjur að þér þá myndi ég fara meira í 3 sekúndur inn og 6 sekúndur út, byrja á því og þetta róa þig algjörlega niður hjálpa þér að sofna á kvöldin og ég veit ekki hvað og hvað en svo verður þú búin að gera öndunæfingar eins og Wim Hof öndun, Buteyko öndun eða bara alls konar það er svo mikið öndunæfingum bara ekki flækja það er ekki gott að vera að nota veist, þetta fyrir þetta og þetta fyrir þetta og þetta fyrir þetta heldur það er ekki að mér segir þessi að maður þarf alltaf að grípa sjálfa sig því annars er allt veist, lífið er ekkert sanngjarnt lífið er bara lífið, það er alls konar í gangi en hvernig ert þú? Hvernig er öndun þín? Hvernig er taugakerfið? Hvað ertu búin að þjálfa þig mikið í að vera ok? Við þjálfum okkur ekki í að vera ok. Við þjálfum okkur í öllu öðru. Við þurfum að læra allt annað. Þetta er það sem okkur er kennt. Við þurfum að læra dugleg í skóla, þurfum að vera dugleg, þurfum að gera dugleg meira svona, ná árangri. En að læra að vera ok, sitja við okkur sjálfum og tengjast inn á og hlusta á innsæðið okkar og finna það sem við erum með, þetta innri kjarna hérna. Ekki fróðuna hérna. Þetta er með áhuga punktur að því að þetta er fornasti eiginleiki mjög okkur, það er líkaminn sko, það er kerfin okkar, það er lífeðlisfræðin og síðan tilfinningar og lífeðlisfræðin trompar alltaf raukhugsun með einhver hugsun sem kemur upp, þannig að það er svo oft sem þú veist, við getum ekkert oft leist vandamálinn bara hér sko það er oft við þurfum að vinna líka í, ef maður er undir miklu streitu, þú veist, að það er að vinna þá í öndunum og í kerfunum sem hjálpa manni þá að hugsa þá að rólegra skilur við, þú veist, auðvitað getur þetta haft einhver áhrif en þú veist maður eru kannski verið að aðstofa sem við verðum að sama hvað ég hugsa jákvæmt þetta, það bara breytist ekki nei það er af því að þú veist tilfinningar og lífsfræðin er sterkari heldur en hugsanum stjórn okkur meira þetta er svo sko, við erum of gáfaðar, það er ekkit of gott það er svolítið svona og meðvitaður já, gáfaðar meðvitaður og mikið að láta þetta make a sense og mikið að við erum átt 30 sjálfsarfabækur upp á hillunni þá það er betra eiga eina og læra hana það er betra eiga eina og læra hana og fara eftir henni það er svolítið svoleiðis það ég heyri stundum eftir námskeiðinni á mér og þá kemur fólk mjög bara
peppað upp á þetta, búið að fá slaka í klakonum og vinna með öndun og finnur alveg þvílíka breytingu á sér og annað og svo spurt bara, hvað framhaldsnámskeið? Og ég lappa bara með fólki inn í sal og það stór speglar og stendar og segi, sjáðu þarna fyrir framæði og horfur að sjálfsög og segi, þetta framhaldsnámskeið. Sorry, sko, þetta í með alls konar námskeiðin en framhaldsnámskeið ert þú, masteraði þetta, masteraði það sem þú ert að finna og skynja, áttaðu því að því að þú þarft ekki neitt til þess að vera þegar þú er búin að læra það. Okkur var ekki kennt að vera okkur vorum bara hendi, við fættumst bara inn í innan leik svo leikurinn var löngu búið að setja leikinn og við þurfum bara að leika leikinn eftir misgáfum leikmönnum sem kenna okkur leikinn og svo ekki fyrir við erum miklu eldri sem við föttum kannski, við getum leikinn öðruvísi, ég slefti að taka þátt en að breyta leiknum, það tekur alveg langan tíma þegar leikurinn í gangi og alltaf tala, já við lifum á mjög furðulegum tímum, ég held að það hefði alltaf verið furðulegi tímar, það er alltaf eitthvað, það er aldrei eitthvað bara, já þessi öld var best, þessi tíma var best, það er alltaf eitthvað í gangi, það er alltaf misjant, þetta er bara þróun, slæm og góð og það er lærin að sjálfa sig, hvernig gerur það? Jú, gerir það með æfingu, ég þarf ekki öndun og kulda til þess að vera í lagi, ég get alveg sleppti að gera öndun og kulda, að ég er búin að læra inn á það, ekkert annað. Ég var með mömmu daginn og hún með smá háþrýsting og er á lyfjum og ég var að tala við hann þetta og fara yfir þetta og mikið streita stundum sem kemur upp og annað og ég sagði við hann, heyrðu, sjáðu hérna, sýna þér með mælirinn, bara sýna hvað ég get gert með svona mæli, bara sýna hvað hugsun raun og veru gerir með mæli. Þannig ég set bara blóðþrýstingmælinn á mig, ít á takkan og það bara koma venjulega tölur upp, man ekki hvað var 124 efri mörk, hvort það veru 79-80 neðri mörk og púlsin eitthvað í 75 eða 70 eða eitthvað og bara þú veist, einan eðlilega marka og ég segi, sjáðu núna og nú ætla ég bara að hugsa neikvætt ég ætla að fara í neikvæðar hugsanir ég ætla að fara í bara gamla góðar hugsanir sem ég var að tala sjálfum mig niður að ég var aumingi að virkar ekki neitt hjá mér þetta ég ætla að gera þetta núna bara og fylgstu bara með ít á takkan og svo byrjaði ég bara hugsa bara neikvætt og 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 búm, komið tölurnar upp þetta er einhverja 30 sekúndur með mælirinn að pumpa eða eitthvað ég var í 179 í efrumörkum ég var í 105 í neðrumörkum og púlsin var í 110 svo ít ég aftur á takkan og segi, en sjáðu núna ég er ok og það komum breiðlega tölur þetta er breyting á hormónakerfi og öllu sko, þetta er ekki bara hugsun sko, þetta þarf alltaf að vinna saman og ég er bara búin að æfa þetta, það er ekkert sérstætt ég er bara búin að æfa þetta fyrst þegar ég reyndi að svona, það tók mér langan tíma að ná tölunum upp og niður aftur en sjáðu hvað samt bara slæm hugsun hefur mikið áhrif á kerfinu okkar og svo tók ég mömmu og sagði árum mælið mamma, þá skulum við taka hérna 3 og 6 út núna, bara í smá tíma ég bara leiðbundan í gegnum það, hann andar inn í 3 með nefinu frá maganum og svo gerir svona quiz sound á tennunum henni og við lokaði munnin hálf og það kemur svona 6 sekundur út og svo tók ég hann bara ring eftir ring svona 4 mínútur eitthvað svo leis svo sagði ég, ok, skulum kíkja það nú við mældi hana og með betri tölur en ég upp að aldrei séð svona tölur áður aldrei á mælum algjörlega slök og svo hefði ég geta láta hann anda öðruvísi og þá hefur við æst allt upp eða komið inn í streita ástand þetta er rosalega áhugavert og þannig að öndun eins og við höfum séð bara eins og vísindin að tala við getum lækka blóðþrýsting með öndunaræfingum við getum gert svo mikið með öndunaræfingum en það þarf að gera það þá rétt en það er til alls konar öndunaræfingar sem henta alls ekki öllum svo langt frá því þú veist, vimmaföndunin til þess að fólk með mikinn kvíða frábær en getur verið ömuleg líka að því að fólk bara horfur eitthvað vídeo og byrja bara og þú ert með kvíða það er bara, fer allt upp en við erum að búa til hormatik streitu með öndun
til þess að tækla niður og kveikja parasympatíska taugakerfinu. Við erum að vinna á kerfunum, en það þarf að gera þetta rétt. Þetta það sem skiptir svo miklu máli. Ég var með mann sem var búin að vera heilt ára að anda eftir Wim Hof öndun. Þegar vinur hann sagði að það væri svo frábær öndun til þess að nota, sem hún er. Bara, þetta mín go-to öndun nummer 1 og 3, en það er að gera hana rétt. Og vinur hans losnaði kvíða og þunglindi og bara fannst það geðveikt, svo þú verður bara að halda áfram. Og þessi aðili, hann var í heilt ára að anda og hann kemur til mín og sagði hann, veistu það, mér líður bara ömurlega og ég er bara með meiri kvíða heldur en ég byrjaði að gera þess og ég er tens allur uppi sem maður sjá hjá þér öndununa. Hann leggst út af og byrjar að anda og ég segi að ég sjaldan sé hana þess og því maður, hann byrjaði bara að fór allt, hann hristist allur og ég stoppaði hann bara strax og ég bara nú skulum við aðeins bara snúa sér öllu við, bara glemdu öllu sem hún búin að læra eða þessum vídeóum sem hún búin að horfa og ég þurfti að taka öndunni í honum minn þannig að hann var að anda með nefunu inn og dæsa út með mununum en svo rólega að þetta var hægasta Wim Hof öndun sem ég hef gert þú veist, það var bara innöndunum og bara ef ég leta hann anda hraðar en þetta byrju augun að titra tökir þetta er magnað að sjá hvað öndun hefur mikil áhrif á okkur algjörlega saman því og því meira og meira sem ég sé og fatta því að grunnurinn á öllum öndunæfingum er nokkuð eins og sami þú veist, þó þetta sé að nota bútek og öndun í allt annað versus Wim Hof og annað en allt vinnur þetta því að stuðla jafnvæg kerfunum með því að gera erfiða hluti Wim Hof öndunum getur verið erfið, hún getur líka verið æðisleg mjúk og góð og ég kenna hana í dag þannig, ekki eins og ég byrjaði að kenna Wim Hof öndununa þá var ég bara með meira með fólk bara, þú veist stuðis, öndum bara í dag tóna ég þetta algjörlega niður og stillið fólk algjörlega af og svo getur þú fara að vinna með og taka það lengra eftir það af því að það er magicið af því að þínu öndun, þetta er þitt kerfi, þetta er þína tilfinninga, þetta er þitt sem kemur upp, það er svo magna hvað gerist í svona öndunæfingum og svo ég og með tímana mína sem er að anda með andra sem er tvisvar viku og þeir eru svolítið áhugaverðir þá er ég með mitt svona rólega yfirvegu öndun í klukkutíma með tónheilun og annað og það er bara fyrir alla sem hafa ekki einu svona gert öndun áður en bara til þess að finna smjörþefin að hvað þú getur gert bara heima í stofu algjörlega bara rólega og miðuðum stað bara sjá hvað öndun getur gert ef þú ert með streitueinkenni ef þú ert með bara ef lífið ekkert að ganga upp hjá þér eða það er allt á horninu, það er allt á móti þér ég getur lofaði því að öndunin er kolröng hún getur ekki verið 5 inn og 5 út þegar þú ert á Facebook að kommenta helvitis stjöfusis það er ekki hægt, það virkar ekki þannig það er enginn hann eins og krakkin hann er ekki inn í herbyggi að huglega það er að pappan hans búin að reka hann inn í herbyggi og það er mjög ólíkulegt ekki ná að krakkin hafi séð ykkur að mynda sem að veita og getur sjálfur lært að huglega það er fullt af myndum að úti sem er að sína þetta er skemmtilegt að fylgjast með hvað er að koma og hvað við erum að sjá, hvað við getum gert algjörlega. En það er að taka þessa ábyrgð hvernig tekur ábyrgð fyrsta lagi þarf þetta að fatta að það er ekkit að meira en þú segir að sé að og svo hætta lifi í þessum sögum slúðri samfélagin í dag þetta er oss against them það er enginn í miðinni það má ekki vera í miðinni máttu ekki hafa skoðuna því þá þú settur í annarkvort liðið með rétt trúnaða liðinu með spjöldin sikkurum megin uppi þetta er og öllum líður illa það með streitu með bara pirring og annað ég þekki þetta mjög vel, ég var hérna í áratugi ég hafði alltaf rétt fyrir mér og ósammála mér að hugsaði bara það er eitthvað að þér það er bara sérðu þetta ekki, þetta er bara svona og þessu trúði ég þetta er svolítið áhugavert í dag þá trúi ég ekki einu hugsun sem ég hugsaði fyrir yfir það, hvaðan kemur það er að koma úr ykkur gömli sem var sett hún í kerfið minn trúakerfið sem ég lærði og tók upp og var búin að minna mig á aftur og gera það sterkara og sterkara og sterkara ég get ekki gert þetta nei, þetta er ekki fyrir mig þú mútti aldrei geta gert þetta ég var spurður
erlendu fréttamanni, hvernig myndir þú samfæra eitthvað, varandi kulda og öndun og svona, hvernig myndir þú samfæra eitthvað? Og skeptik. Og ég sagði, ég myndi ekki einu sinni reyna það. Tilgangslaust, þannig 100% réttur í sér. Þetta var bull og vitleysa. Fattur þau? Þetta var bull og vitleysa og hann 100% réttur í sér. Þetta er ekki fyrir hann. En það einmitt þetta, þú veist, ómikið koffein, það líka annað. Fólk sem að drekka, þú veist, 5 kaffibólla á dag og tala streitu, það ekki ykkur öndun að fara að hjálpa þig, sko. Þú veist, ef þetta hendi í því 5 orkudrykkjum yfir daginn eða 3 eða hvað sem hvert einu skipti sem fær koffin í kerfið, þá spækur upp adrenalín. Hvert einu skipti. Það var Dr. Libby, og það áhugavert að hlusta á hana, þegar hún talar streitu, og sagði bara, það ekki vandamál með streitu, það ómikið koffein og okkar perception á hlutunum. Hvernig tölum streituna? Streitan mín, ég með svo mikla streitu, ég með svo mikið streituengi. Þetta mandamálið. Hvernig við túlkum streituna það? Já. Hvernig við túlkum hana? Því að hún er raunveruleg, en þú ert að leyfa henni að vera raunveruleg. Þetta er svo áhugavert. Veistu það, ég bara þetta er stór hættulegur þessi haus hérna. Nei, það eru 2 leiðir til að túlka til dæmis bara einhverja áskorun. Það er sem vandamál, fuck maður, djúðlega, eða bara, þetta er challenge. Þetta er challenge, já. Bara, þá fyrir öðru sér tilfinningaviðbragð í gang. Já. Og þetta er eins og með að gera hlutina viljandi. Það er eins og við höfum séð bara varandi kulda. Þú veist, ef ég bara væri með ísbað hérna og bara væri fólk sem aldrei gert ísbað áður og ég myndi bara segja, herri, nú förum við bara onni og myndi bara fá alla bara 1 og 10 onni eða bara sprautaðu köldu vatni. Þú fengi bara kortisol, streituhormón upp, bara svona. Bara, og öll hínu hormóni líka og allt, bara það færi allt upp hjá þér. En þegar þú fyrir viljandi í kulda, þá spækar ekki upp kortisoli. Þegar þú fyrir viljandi, sjálfviljugur, vitandi sért að fara þarna onni, þá spækar ekki upp kortisoli, streituhormón. Þetta er rosalega áhugavert. Þetta talar Dr. Huberman, gaman að hlusta á hann með gott langt spjall allt kulda, mjög gaman á hann. Og að tala þetta er það sem komið svo mest óvart að bara þú gerir það viljandi, voluntary exposure to cold, það sem þú sjálfviljur að fara onni. Breytist allt og þetta er við allt, þetta er með mindset þáttin líka sem hann talaði það er mitt viljandi. Þetta er algengasta meðferð við kvíða í öllu sálfræðingum, að mæta því sem óttast í hæfilega stórum skrefum viljandi, þá nær það yfirstíga, en að það vera hugrekkari í staðin fyrir eitthvað kemur óvænt, þá er það náttúrulega meira svona áfall. Og þá hverjum við inn á þetta grunninn. Hvað gerir kuldaþjálfun fyrir þig? Hún er að þjálfa þig fyrir lífið. En því að kuldi mun alltaf kalla á þig, það mun alltaf vera challenge, þetta er alltaf kall, þetta er ískalt vatn. Þetta er ískalt vatn. En þegar þú lærir inn á kerfið, þegar þú getur slakað í klaka með 30 slög, bara að lækka niður hjartsláttin í 30, 40, 30, mjög eðlilegt. Þú ert bara og það að vekjara klukkan að koma og segja, heyru, það er komin að 2 mínútur. Það er ekki náttúrulega 2 mínútur í svona köldu vatni til að få öll benefit. Mér langaði til að stoppa þáttina eins og þakka styrktaraðilum podcastins, en Lavazza og Sumac eru trausti styrktaraðilar ásamt þeim sem ég nefndi í byrjun, ásamt Sportförum og Your Super. Og Lavazza er alvöru ítalsk kaffi, hilki sem er umhverfisvæn, kolefnisjöfnuð og passa í allar Nespresso-vélar og ég er búin að vera að dæla þess í mig, enda mikill kaffikall og ég mæli eindreið með kaffinu frá Lavazza, enda eru að tala framúrskarandi ítölsk bragðgæði þar. Sumac er náttúrulega bara langbesti veitingastæður á Íslandi. Ég er búin að vinna mikið með grillu lambarífunar undanfarið og ásamt því smakka grilluð kjúklingalæri. Fyrir náttúrulega alltaf í grilla ostursveppi og grillar halloumi líka. Það er mjög gott. Ég mæli með hummusinu og flatbrauð og ef þú ert í ekstra góðum gír þá ferðu náttúrulega bara í 7-rétta matseðilinn sem er mese og tekur ég vel vínpöru með. Og ef þú vilt bara fagna einhverju, eiga góða stund með vinum eða fjölskyldumeðlimum eða eiga bara í góðri upplifun í góðum anda sem jákvætt starfsfólk ríkir og góðum matur þá tikkar Sumac í öll þessi box. Og ef þú ert ekki búin að prófa að fara Sumac, þá ættir að gera það. Og ég get sagt það að þú verður ekki svikinn. Af því að þetta er
sá allra besti staður sem þú getur farið á ef þú vilt fagna einhverju eða gera vel við þig og þína. Takk kærlega fyrir að hlusta og ef þið eru í stuði þá með ég fara á YouTube og subscribe á podcast-appinu og gefa mér einhvern og followa mig á Spotify. Annars bara þakka ég ykkur kærlega fyrir að hlusta af því að án ykkar þá væri engin þáttur, þannig að ég verð alltaf fyrir miklum bara jákvæðan tilfinningum þegar ég hugsa út í það að þið séu að taka tíma frá ykkar degi í að hlusta og horfa á mig og ég er virkilega ánægður með það og það heiður fyrir mig og takk einlega fyrir að gefa ykkur tíma í að hlusta á það sem gestirnir og ég höfum að segja. Takk hérlega. Hvað ímyndaður og getur slakað í klaka, þá er þetta ansið góður að ráða við áreiti sem er lífið. Sem dynur á því seinna í lífinu, eða bara í daglegu lífi? Daglegu lífi, þú ert ekki nema að kíkja bara á símaðinn. Hvað þarf? Fá símtal frá okkurum eða umferðin eða neymið. Eitthvað. Þú veist, leiðinni vital og hellir yfir kaffi eða hellir yfir í djús eða eitthvað skilur. Hann sko, þið get ekki. Það er þarna, þú veist, það er bilið þarna. Já. Hvernig ætlar að svara, skilur? Já. Og flestir eru ekki meðvitaðir kannski hvernig þeir eru. Nei, af því að undir meðutinn keyrir okkur 95%. Og hún, hvað gerir hún? Hún kann og veit hvernig þú bregst við hlutunum. Hún lætur bregðast nákvæmlega eins við hlutunum. Einhver rífast þú bregst nákvæmlega eins við og svo er þetta kannski mjög mórali viku að því þú svaraði svona. Ég hefði ekki átt það. En það er sem gefið breffið þarna á milli eða möguleikan á milli að bregðast við er æfingin. Þá tölum við aftur dæsið. Getur ímyndaður og kortistresti eða eitthvað kemur og segir, hei, manstu? Og kerfið fyrir að læra. Og svo þegar bregðast gerist eitthvað, þá færðu hennan bríðir. Þetta er bara sekúndubrot sem þú hefur bara, ég val hvernig ég bregst þið. Og þú mynd automatist bara þetta er ok. Þetta er bara, þetta er ekki neitt. Og þú mætir. Í staðinn fyrir, Jesus, ég get ekki einu sinni. Og þú ert farin niður þá hólu. Já. Með sama hugsunarmynstur og kerfi í gang. Segðu mér eitt, af því að það eru margir sem ná ekki að slaka á í klaka, sem bara svona, ég man því svo Joe Rogan í ísbaðinu. Já. Og ég hugsaði til þín, og þú repostaði líka seinna eftir á, af því að hann var, ég man ekki hvað, hann var að taka hverja 10 mínútur eða eitthvað, hann var svo stífur. Það eru margir sem eru svona stífir, alltaf berjast á móti í kuldarum, í staðinn fyrir svo Wim Hof segir og ég lærði á þér og þegar ég fór á námskeið hjá þér og fleira, að þú veist, surrender to the cold, sko. Gefast upp fyrir kuldanum, sko. Þetta er nefnilega, sko, kuldaþjálfun, þetta skiptir höfumáli, hvernig ertu áður nú fyrir kuldan. Bara í sturtunni eða bara á leiðinni, vitandi þú setja að fara í kuldan, hvernig ertu? Af því að ef þú ert með streitu og ætlar að drífa þetta af, það er eins og að vera bara með eld og bensín og ætla að fara að slökka eldið með bensíni. En aftur á móti, ef þú myndir halda á bensínbrúsa hérna, það er streitaðinn og það er eldur fyrir fram og þú ætla að fara að slökka þetta og þú myndir koma allt hérna komið vatnina, komið slökkutæki og svo bara slekkur eldin. Það skipt svo öllum alveg hvernig ertu áður, þess vegna er svo gott að nappa sjálfan sig, það er enginn að nappa okkur. Þess vegna það maður að vera sniðugur og það er að nota tæknin, þú veist, finna innri hómer með því að láta minna þig á það, hei, manstu? Segir bara allt fólk í kringu, heyri, ég er bara vinni að kveikja á parasympatíska taugakerfinu minn, þannig að það er ekki það, þetta er allt til að. Ég var námskeið út á landinu daginn og það var mjög áhugavert þar, ég var búin að skýra allt útvarandi dæsið, hvað dæsið er að gera, þetta sé raun og veru bara súperkrafturinn okkar og þetta er fólk sem náttúrulega dæsir sem er ekki það, nota bene, þetta er fólk sem bara gerir þetta bara og það er ekki það, ekki neitt, það er bara frábært, svo þetta er fólk sem dæsir allt og mikið sem öndunávandamál, en þessi maður, hann var náttúrulegu dæsari, hún gerir það yfir 30 ár, konans, þegar ég var að skýra þetta út á námskeiðinu, voru saman á námskeiðinu, hún horfir á kallinn bara og kallinn á hana og svo horfir á mig og ég spyr bara, hvað segir, hvað er að gerast? Þá segir hún, veist að ég, eftir ég er búin að hlusta á þig núna, Andri, í smá tíma, ég hef nú bara að segja, bara fyrirgefðu manni minn vegna þess að ég er búin að vera núna í 30 ára að spyrja hann alltaf, hvert einskipt sem hann dæsir, hvað er að? Og hann er alltaf svarað með það nákvæmlega sama. Ekki neitt. Og hann brosti bara og tók utan hana.
Ég sagði þér 30 ár Já og ég heyri alls konar svona sögur það er yndislegt þá fólk að byrja námskeiðinu þá heyri ég oft bara fólk reporta tilbaka já makinn bara inn í stofu bara hvað gerði ég núna bara, manstu ég bara dæs ég á námskeiðinu Síðan vann ég eftir einu þannig ég hitti einhvers staðar ég man einhvers staðar í Nauthólsvík og þú spurði mig hvort ég verið reglulega í kuldan og ég var eitthvað smeyku við að fara í kuldan eða eitthvað svo ég veit ekki hvort ég get farið lengi eða eitthvað svona þá talaður bara við trúði já og hvað þú veist hvað þú talar hvað við trúum á hvað það hefur sterk áhrif á já allt trúakerfi allt það er bara þetta trúakerfi eru bara búin til þú veist bara trúakerfi bara eins og bara með trú sem dæmi bara áhugavert bara fæðist í Indlandi það voru 80% líkur á því að voru alin upp sem hindúi þetta yfir milljardum manns svo flytur þess að sama milljard manns og bara flytur til Miðausturlanda þá eru 90% líkur á því að voru alin upp sem múslimar sama fólki sko og svo flytur til Evrópu eða eitthvað þessum stöðum þá þetta bara breytist þetta bara skiptist í ennþá meira þangað til að þú breytur trú og þú trúur sem þú trúur og það er trúin þín, það er eitthvað, allt trúakerfi. Þetta er rosalega áhugavert. En að læra inn á kerfi sín, við nennum þess ekkert. Það er enginn að gera þetta. Viljum frá meiri skyndilistir. Já, það er miklu betra. Taka töfluna bara eða bara, þú veist, bara væla á hvart yfir hvað erfitt lífið er. Lífið hefur aldrei verið sanngjarnt. Það er sanngjarnt og ekki sanngjarnt. Þú veist, að fæðast börn og deyja, ekki við að það streita sem drafðu, fattar við. Það er alls konar, fólk deyr úr alls konar sjúkdóm, en ekki bæta ofan á það auka sjúkdómi sem ég kalla streitu, sjálfbúna streitu, perception á hugunum og annað. Því að þú veist, jafnvel þó lendir í ykkur og skýtur upp á bak og annað, hvað mun að hjálpa þér að vera í sektarkennd, hvað mun að hjálpa þér að vera væli yfir í eða vera heift eða pirraður eða hverju mun það skila? Engu. Þetta mun ekki skila í neinu, nema bara meira volæði í og þannig. Og það lenda allir í ykkur, það er allir að burðast með eitthvað. Það er allir búin að lenda í ykkur. Það er að læra að kunna sleppa því. En það er erfitt þegar hugurinn segir bara nei, af því að það er alltaf rétt fyrir þér. Ekki trú einni hugsun sem þú hugsar. Ég segi alltaf það sama. Man þetta var sagt við mig fyrst. Ég hugsaði bara, þegiðu. Ekkert hvernig mér líður, hvað ég er búin að ganga í gegnum og þetta. Og ekki bara hugsa að mér bakverkin. Og ekki bara hugsa að mér að ég líði um og mænuverkin minn eða spænverkin minn og þetta. Og ég bara gleyma þessu og ég ímynda mig sér ekki við mígreni. Og svo er það bara já. En ég gæti það eitthvað ekkert. Hvernig á ég að leiða hjá mér ef ég er að drepast úr verkjum, andlega eða líkamlega. Þau eru raunverulegir. 40 sekúndna fresti á drepa sig ykkur í heiminum. Spáði því. 40 sekúndna fresti. Út af alls konar. Ofhugsun, perception, rangru öndun, þetta tengist allt saman. Og þess að öndunin er ekki í lagi, dagstaglega öndunin, þá er öndunin yfir nóttin ekki í lagi. Ef öndunin yfir nóttin er ekki í lagi, þá er svefnin ekki í lagi. Og ef svefnin er ekki í lagi, þá er ekkert í lagi. Ekkert. Það er allar rannsóknir sem það er ekki eins og til samsæriskenning sem segir að þetta sé vitleysa með svefnin. Það er það mikið vitað hvað svefnin þarf að vera í lagi. Ég sé eftir móti þessum við lögum dagstaglega öndun hjá fólki að við erum meira í ró á kerfinu, að við erum meira jafnvægi. Það er eina sem við erum að vinna að. Líkaminn er alltaf að reyna að halda jafnvægi. Bara að fá meira jafnvægi þá verður meiri fríður í kerfunum og sefur betur. Svo mun koma tímar þar sem að bjátar á meira. Þá er gott að geta gripið í það sem er búin að læra. Henda sér í öndun, róa niður taugakerfið sitt, nota kulda. Það er eiginlega of mikið aðferðum til. Það er að læra þetta, læra hann sjálfans og segja við sjálfans að ég er ok og ég er búin að heyra rosa mikið feedback frá fólki þegar ég mitt notar þetta, segir hérna ég er ok. Aftur held að heyra meira og meira. Fólk koma til mér og segja, það er svo gott þegar ég segi bara ég er ok. En það fyrir að trúa því. Okkur megum við ekki gera það.
Af hverju megum við ekki bara vera ok, af hverju megum við ekki segja það? Og það að kúpla sig út úr eigin streitu. Stanford, stór rannsókn sem kom frá Stanford og hópumann talandi streitu. Þeir sögðu, við finnum eiginlega ekki rámt að streitu. Þó svo, hún drepið fatturu og þetta, en vandamáli með streitu aftur þetta. Það hvernig við erum að túlka hana, hvernig við sjáum hana fyrir okkur. Það var mikið koffein, lífstíl, en hvernig reguleitaru streitu? Þú getur notað nefnilega streitu, þú getur komið þér í ástand og klára verkefni og gert, svo getur þú kúplaði niður aftur og hver kúplingin, hvað þarna, hvaða lyf það sem þið ætlar að þróa, hvaða drykkur það, ekki neitt. Sæing, íslensku, dæsa. Þetta var bara svona tónlist í eirónum mínum. Þetta það sem ég er búin að tala í langan tíma, að læra að sleppa. En þetta erfiðast sem fólk mun gera. En það mun reyna að dæsa. Það verður eða hvernig þetta andri á ég að blása er það rætt á að nota nefið á að anda djúpt. Það er allt þetta. Bara hættu, stoppaðu. Myndu bara, hvað gerir Hómer? Gefst upp. Uppgjöfun sem samt að túlkaða fólk hvað meinar uppgjöfun? Nei, þegar þú veist bara að þetta ekki að fara að virka þú bara svona, aðja það þessi á fallega nátt, viljandi og þú gera það viljandi það nefnilega máli, en fólk hefur ekki hugmynd hvað ég er að tala að ég stórlega að séu margir sem eru búin að dæsa viljandi og kortisfresti í 3 vikur eða hálftímafresti eða klukktímafresti það er bara fólk sem helst ég búið á námskjónu hjá mér og ég sé munna fólki sem gera það og gera það ekki það er bara svart og hvítt algjörlega byggja upp kerfið það gera það ekki fyrir okkur og þegar við lærum inn á kerfin okkar ekki vera inn á fight and flight þá fór kerfin sem að halda okkur heilbröðum að vinna restin digest höfðu kerfi og fleira að því að þegar smá kortisol í gangi því að fight and flight fyrir og allar rannsóknir, þetta er alþjóða heilbrigðisstofnun búin að tala þetta í langan tíma vandamáli með næsta plága mannkynsins ekki einhver vírusar eða bakteríur eða sýkingar eða hvað sem nei, það við með okkar lífstíl og hugsunátt lífstíl og hugsunátt góðu tíðindar þetta breytir svo bæði þegar þú fattar það en þú alin upp í ákveðinu lífstíl og hugsunahætti þá þú breytir honum en þegar við erum að tappa inn á fight and flight höfukerfi okkar sem frábært, nauðsynlegt kerfi lífsnauðsynlegt til að bjarga okkur undan bráðri hættu bíllinn að koma hérna á fleygiferð að grípa eitthvað sem að detta að bjarga sjálfum þeirra hvað sem bara nauðsynlegt kerfi bara, við myndum ekki lifa án þess en alltaf þeir út að tappa inn á þetta út af ofhugsun, út af reiði, pirring vondurskapi bara neymit það eru, sko meila orðið þetta bara undan venjulegur hugsun í dag því að venjuleg hugsun í dag eiginlega ekkert venjuleg hugsun það er ekkert venjulegt við það að vera með streitu og bara spyr fólk hvar sem þá eru flest allir, ekkert allir en ansi margir sem tengja við það já, bara búið að vera erfitt að búið að vera svona og þetta er alltaf perceptionið og við túlkum þetta áfram og höldum þessu áfram og þegar þetta er alltaf í gangi þá er alltaf smá kortisol og streita að fara upp og þegar það fer upp, kortisolið, upp í fight and flight þá eru kerfin sem að halda þér heilbrigðum þau eru á hold, þau eru að bíða af því að þú getur ekki verið með fight and flight í gangi að hlaupa undan ljóninu eins og þetta var hannað þetta kerfi og gefa orku í ónæmiskerfi þetta að halda þér heilbrigðum af því að það er flensa í kerfinu alltaf tala um að þú verið lasin bara já, þetta er rosa slæmi sér pest hún fór rosa leitt limi það gleymist alltaf að tala um það að það er ónæmiskerfið sem gerir það verkum að þú getur ekki hreyft þig þú verður þarna því það tekur alla orku sem það á til að berjast á móti, slæmi bakteríun eða vírusin, en það er það sem tekur allan krafti, þannig að út á hlaupund á ljóninu sem kerfi okkar hanna fyrir, þá getur ekki verið að gefa kraft í ónæmiskerfið og þetta er bara að hafa ekki borgað reikningin eða það verður eitthvað sem sagði þér að vera ljótri peysu eða svínaði okkur á þér í umferðinni eða eitthvað, þannig að kerfin sem alltaf heilbrigð, þau eru alltaf að bíða og þetta er rosalega áhugavert og streituhormón þau eru gefin, streituhormón
þú fær nýtt líffæri upp á spítala og færir streituhormón til þess að lama ónæmiskerfið þitt. Sömu streituhormón við búin til hérna með áhyggjum og lamar ónæmiskerfið okkar. Fólk spáir ekki til þessu. Nei, þannig eitt forritið sem við erum að fylgja, annað að vera hvernig við bregðumst við áriðunum. Þriðja náttúrulega bara öndun, bæði hægt að forvinna og breyta munstrum, það sem ég gleymist alltaf í þessum minnst flest allir þurfa að lenda á vegg til þess að gera eitthvað í svona málum, en það hægt að byggja upp öndun og byggja upp gott ónæmiskerfi og fleira áður nú færð COVID eða fjandinn sem gerir þið betri á að takast á við það. Það sem langar til að spyrja þeim að því að þú vilt ekki bara segja frá þessu, þú hefur lifað þetta. Þú hefur breytt þessu forriti, þú talaði þú skadaði að þú lendir í alvarlegu slysi og varst 13 ára og varst með bullandi bakverki og varst að deyfa þig oft með áfengi og fleira, ekki? Og þú varst fórnalamb og vorkindi sjálfur og varst að spila eftir ákveðnum munstri og það var bara, þú hafði rétt fyrir þér á þeim tíma. 30 ár. 30 ár? Já. Og ég man eftir því að, þú hafi lesið einhverja auglýsingu eða bara hætta að væla hvað það gæla, hvað það var, sko. Og þá hefur einhvern veginn átt bara svona augnablik sem hjólinn hafa byrjað að snúast í hinn áttina eða eitthvað. Já, það kom bara tímabil þar sem að ég var búin að vera væla og það mikið að segja bara vorkina sjálfum mér sem raunverulegt, þú veist, ef þið líður illa þá líður þið illa, það er ekkert eitthvað, þú ert ekki að búa það til, en ég var að viðhalda því og ég var ekki að gera neitt í því og hvaðin að gera eitthvað í því ef voða lítill ef þið líður illa, hvernig ætlar að fara að hreyfa út að drepast í bakinu, hvernig ætlar að fara út að hlaupa út með mígreni, þú veist, þú gerir ekki neitt, þú ert bara lamaður og ég var bara fastur í þessum vítarhing, röng öndun og allt rátt og það var ekki fyrir en að bara kerfið var komið á þann staði að ég fór að fatta, ég fór að sjá, heyrðu, ég er ekki að gera neitt og það var bara fólk í kringum mig sem fór að benda mér á það. Það er ekki svolítið mikið að töflum sem þú ert að taka, er þetta ekki hérna, segið sjúkraþjálfarinn bara Andri, gerur ekki æfingarnar sem þú ert að gera heima því að rassvöðarnir þeir eru ekkert að stækka og svo þetta kvartið við bækinu, þú veist, þú hreyfir ekki, gerir ekki æfingarnar og getur ekki bara ætlast til að ég breyti, þú verður að gera æfinguna og ég var ekki að gera neitt, þetta var mér hart að heyra þetta og það var ekki fyrir en að ég fór að taka þessa ábyrgð, ég er ekki að gera neitt og þá kynntist ég Wim Hof aðferðafræðinni, fór að gera öndun sem ég hefði aldrei dottið í hug ég myndi gera, ég held að það væri bara fyrir fólk í einhverjum sloppum og einhverjum jógaæfingum að gera einhverjum öndunæfingar, ekki bara fyrir venjulegt fólk og fór að gera þessu öndunæfingar og það bara breyttist allt, það stuðlaði mér að jafnvægi í kerfunum mínum og þegar ég fekk mér að jafnvægi í kerfunum þá var hugurinn minn skýrari, fór svo að gera kuldan, hann tók niður bólgurnar og líkamann á mér og kuldin er að gera ótrúlega hluti, hann kemur upp 250% meira dópamíni, núradrenalín fyrir upp 540% eftir ísbað og það gefið meiri bara svona bara, þú mætir bara alltaf, þú veist, tala alltaf það hérna í gamla dag, þú veist, það væri eins og gleðitabla en þetta er raunverið og svo alltaf ég fór að hugsa bara gleðitabla og ég var aldrei eitthvað sérstaklega glaður ég var bara mættur þegar ég var búin í ísbaðinu svo heyrði það ekkert svo langt síðan þegar hann var að tala það hópumann og fleiri að þetta, miskilningur sem fólk hefur alltaf haldið að sko dópminn væri gleðitablan en það er einmitt bara meira í motivation, í hvata bara koma þar á stað og bara svona lörtnist og bara mætir og ég held henni bara mætti og svo voru bara minni verkir í líkamannum með því að gera öndun, kulda og það bara breyttist allt bara allt og svo fór ég að læra inn á kerfið mín hægt og róla, ég er bara búin að smíða þetta hægt og róla fólk tala, já ég er í hérna, lífstílsbreytingu ég er í átaki þetta er hver einasta sekúnda lífinni en er þarna Er það ekki líka málið, þú veist Þetta er ekki eitthvað stutt prógram, þetta er ekki áspróf, þetta er bara... Þetta er ekki eins og þú sagðir, þetta er ekki námskeið. Nei. Þetta er, hún lærir aðferðir og þekking og svona, en minnan er öll eftir það er þú, það er speilin, skilur. Og það sem fólk held ég, við viljum öll gera eitthvað í stuttan tíma og komast á okkur stað og þurfi ekki að hugsa aftur. Að þú veist, fattar mig. Allir þetta átaka, þessi lífstilsbreytingar. En sem er þetta bara, þetta er stöðuleiki, í hverju sem þetta er. Kuldi, stöðuleiki. Það ætlar að komast í gott form, bara stöðuleiki æfingum. Þú ætlar að komast í borða heilbrigt, stöðuleiki. Þetta er ekki bara, ég ætla að taka allt í gegn á viku og vera með allt á hreinu. Þetta er bara, og þetta getur tekið, þú veist, bara
marga áratugi að byggja upp, þú veist, maður það er alltaf eitthvað, og síðan maður, eins og þú segir, sko, maður heldur á sig að koma á einhver stað, síðan bara, nei, boy, I was wrong, sko. Ég setti inn á Facebook fyrir mörgum ára síðan, setti einhvern statusin á Facebook, mynda kassa og einhvern texti eitthvað sem stóð I don't live in a box, I don't even know where my box is. Það er að segja, ég bý ekki eins og í kassa, ég veit ekki eins og hvað kassi minn er. Svo fekk ég reminder einhverjum árum síðar, ég hafi sett þetta og ég var bara, hvar til lítaki? Það var eitthvað aðeins að miskilja þetta þessi gæi þessum bíla. En þeim tjónbútið þá held ég væri með þetta allt. Já, með kulda möndunum, allt á hreinu. Nei, þegar þú heldur að höfð með þetta, þá er þetta alls ekki með þetta. Ég hef ekki fundið neitt sem er með þetta, en það er þessi stöðuleiki. Það er allt annað. Ertu ok? Ertu bara, veist, það er ekkert að metna þig og gera hluti og annað, það er að finna jafnvægið annað. Þú veist, út í keppni, það er ekkert að því að lenda í öðru sæti. Ef það er eitthvað að því að lenda í öðru sæti, þá er þetta alltaf með streitu ef þú skildir lenda í öðru sæti. Þó svo reynir þitt best og tekur fyrst sæti, en það er alltaf samt streita til staðar. Það er að finna þetta jafnvægi hérna á milli. Ekkert að keppniskap og svona, en það er ekki hægt að vera bestur í að dæsa. Það er ekki hægt að vera bestur í ísbæðinu. Getur þú bara verið ok? Það er rosalega léttir. Og það er ekkert að því að nota motivation og hvata til að gera hluti og annað. En það er að búa til hvatan. Þú veist, það þýðir ekki að bíða á morgun. Þegar öxlin er í lagi, þá ætlum ég út að hlaupa. Þegar löppin er, þegar ég er búin að grenna mig, þegar ég komin... Þegar veginn. Það er svo, búist, já, þegar ég fæ hvatan, það er eins og bara bíða á stoppustöðinu og það er ekkert skilti. Þú veist ekkert hvernig það kemur. Þegar hvernig kemur hvatinn? Eins og þú, bara, þú tekur skrefin. Allt henni finnir hvað það gerir gott fyrir þig. Nákvæmlega. Tekur fleiri skref. Vá, heyrðu, ég gat þetta. Nákvæmlega. Gerði eitthvað lítið, eða þú veist, hæfilega stórt, ég gat þetta. Þá fær maður bara, heyrðu, ég gat þetta, hvað er næsta sem ég get týnt í? Já, kannski bara öndunni, ok, prófa að æfa öndunni og bara fókusa hana. Já, ok, heyrðu, hún bættist bara. Það held ég sé einhver vegferð sem bara hrindir fólki af stað í þessa vegferð með stöðuleika. Þú finnur bara, þú einbeitir að einhverju einu til dæmis, gera það nógu hæfilega krefandi, þú veist, nógu lágt kannski. Þá einhvern veginn finnur að þú gæst bætt í einhverju, þá bara, heyrðu, ég gat þetta, eitthvað sem ég hafði ekki trú að ég hefði getið fyrir, sko. Byrja reyni arbi og það er að veist að þú konið 5. Nákvæmlega. Já, svo er 10 kannski og svo er gott 50 arbegur. Já. Þú veist, ef það er það sem það er kallað, ef það er sem þú vilt gera. En þú ætlar að taka 50 arbegur áður en þú byrjar að taka þessa 5. Ekki fræðilega möguleiki. Ekki séns. Kannski 30 daga, síðan er þetta bara búin. Það virkar ekki. Það er ekki hægt. Þetta er þetta jafnvægi. Og með skammana kvótunum sem ég heyri frá Jim Quick þegar hann orðaði og hann sagði the most important thing is to make the most important thing the most important thing. Það er að segja að það mikilvægasta er að gera það mikilvægasta að því mikilvægasta. En það er að fáir sem vita hvað er það mikilvægasta. Ég er bara með allt í gangi. Ég var með svona dúlista og ég var með marga, sko. Já. Og svo var bara þunglindi að þurfa að færa. Þú veist, náðu ekki að klára verkinu, svo halaðist bara upp og orðin risa listar og þetta var bara, ég er ekki með neitt dúllista í dag, engan. Ég nota kalender, set niður það sem er mest mikilvægast og vinna því hægt og rólega. Og það er gefið sér hennar tíma. Þetta er eins og bara á kvöldin, þú veist, ertu með síman bara hérna rétt ára fyrir að sofa. Þetta er ekkert að fara að hjálpa þér. Þarna hefur verið tímarúm akkurat þarna rétt ára fyrir að sofa til þess að tala beintinn á undur meðuturna eina. Heilin er að skipta yfir og þú bara getur byrjað að prógrama sjálfa og segja bara, heyri, vera þakkláttur fyrir daginn og segja bara, alveg sem þetta voru ömurlegur dagur, þú getur bara fundið eitthvað sem þú þakkláttur fyrir. Að þegar þú fer að sofa þakkláttur, þá vaknar þakkláttur. Þegar þú fer að sofa með streitu, þá vaknar með streitu. Þú verður vaknar á mótnana. Vera þakkláttur og vaknar á mótnana og sjá fyrir þig daginn. Vera með rútínu. Rútína, við elskum rútínur. Við þrífumst rosalega vel í rútínu. Já, það getur engin lifa á rútínu. Nei, þú veist. Nei, og búa þá til góða rútínu. Vera svolítið sniðug. Við erum alveg ágætlega gáfuð. En við þurfum samt að búa til þessar rútínur. Komið sem kerfum inn. Og eins og með dæsið. Ég hvet alla. Það hættu allir að gera þetta.
en ef þú ert að hugsa þetta, það mun ekkert þátt ekki séns þetta mun ekkert hjálpa mér það mun ekki hjálpa þér og þetta er svolítið áhugavert sko. En líffræðilega þetta hjálpa þér já, þetta ekki bara en líka þegar þú fer að trúa og gera það bara eitthvað svona einfalt getur bjargað lífinu það er ekki bjargað, getur bara gert lífið þetta auðveldara algjörlega og hjálpa þér, í öllu, það skiptir ekki hvað það er þannig að þegar ég að nota öndun og kulda eins og núna, ég er búin að vera að taka ísböð núna alveg bara grimt ég að fara með systri mínum og mömmu, mamma var 70 á árunu við erum að fara til Portugals og við varum búin að bæta aðeins á mig síðan að ég dóttir mín fæddist og hef búin að vera þarna og ég bara með alveg sama en svo greinilega er mér ekki alveg sama því ég að fara með þeim þannig að allt í einu kom upp svona heyrðu, nú ætlum ég að nota kuldan og brenna þess að mér þetta er svolítið áhugavert hvernig hugurinn okkar virkar og þannig að ég er búin að taka nú 10 mínútur í kuldanum á dag og það er aðeinslegt en hvernig bara ekki að taka 10 mínútur í kuldanum ef það var aldrei gert kulda þurfum við ekki nema 2 mínútur í kulda til að fá benefitin ég var bara að nota til þess að brenna eins meira ekstra að mér en samt svo fyndið er ég fyrir að hugsa þetta að það er alltaf eitthvað þörf fattar mig þó svo yfir höfuð í 95% bara ókjæða tímanum ekki með eitthvað brjálega þarfir þá samt eitthvað svona þörf að ég get ekki vera á ströndinni með smá hringi og þá kemur þetta upp en þá nota ég okkur þetta bara þetta er búið til motivationi þannig að bara heyrðu, setti bara upp það eru 70 dagar hanglega förum þá fann ég bara svona, hei, áhugavert challenge og svo er ég bara búin að fara í ísbæð og mér finnst það æðislegt og það er myndið að sníða sér þetta það er að gera svo það er of mikið afförum til þess að koma sér og vera í lagi en veistu það, mér myndi alveg líða líka í lagi bara ég myndi ekki fara út og vera með smá tjópi á hliðina á mér ég myndi alveg vera ok með það en samt fann ég það var aðeins á stöðu mig þá hugsaði ég bara ok, ef það er stöðu mig þá er tventum að gera, ég get sleppt í eða gert eitthvað í því ég höfum alltaf möguleika þú er alltaf valið ég hugsaði bara, jú, ég ætla bara að taka það og svo bara finn ég það líka minn er bara að byrja að brenna þegar það er mikið brennsla í gangi í kulda þegar þú tekur svona langa tíma að því nota auðvitað engan hita eftir hann nota bara eigin líka, maður gerir æfingar svo túmabríður sem sita út í kuldanum fá yfir þessu blaut hangklæði í frostinu og þeir frjósa þau öxlanum að þeim og svo gera þeir öndunaræfingar til að þurrka upp hangklæðin fá svo ný hangklæði yfir sig ég er ekki að fara að þangað en rosalega áhugavert svo margt sem við getum gert algjörlega og það er að finna þetta bara jafnvæg hvað tikkar við hvað langar þig að gera en ef þú ert með þunglindi, kvíða eða bara í vonduskapi, pirraður allt á móti, allir eru fíbl nema þú það er nokkuð ljóst að þú veist þú getur breytið ef þú vilt þú varst bara að fatta það en aftur á móti ef ég hafi sagt þetta við mig fyrir 5 eða 10 árum síðan ég hef bara slegið mig niður sko. Bara gleymdu þér og láttu mig vera, þú veist ekkert hvernig mér líður og það er ömurlegt að fólk sé að þjást en það er lífið við lærum að þjáningu, við lærum að hína á þessu en númer 1, 2 og 3 er hvernig getur þú verið þá komum við aftur kannski að grunninu með þetta ef við lögum okkur þá minkum við þjáningu hjá börnunum okkar þegar þau eru honum fullorðin komum ekkert í veg fyrir það ef við minkum það en þá þurfum við að taka ábyrgðina þú veist, þú vart að fara námskeið til að segja hundir Reykjavík þú mútt eigast mikið að börnum á vilt just saying sko þetta er svolítið þetta með lífið er þjáning og maður upplýðir sásauka og lífið er erfitt og lífið er ósanngjarnt og bara við lendum með mismiklu þjáningu í lífinu en allir lendi í einhverju það er þessi svona auka þjáning sem við látum okkur sjálf með þessum dómara með þessari vorkun sem eða eitthvað svolítið og það er ekkert það er bara skiljalegt lífið er þjáning skilur en því við erum búin að koma sem ákveð minnstur í samtalinu ég hef átt svo mörgur samtalið um þetta og ég sjálfsagt að glíma við þetta og fleira að þú veist þrátt fyrir þjáningu lífsins skilur það ákveður samt að þú ætlar ekki að leggja umfram þjáningu á þig af því að besta veðmálið ert þú en ekki lífið ef það er lífin að kenna þá getur þú ekki breytt neinu þá ertu bara hjálparlaus
þetta náttúrulega ógeðslega skilabóð fyrir alla að heyra, held ég. Já. En þessi ultimate, og ég trúi þessu, það getur vel verið að ég trúi bara að ábyrgðin í okkur, skilur. Í enda dagsins. Já. Og ég held það sé betra veðmál. Það sé betra veðmál að veði á sjálfa sig heldur en lífið, sko. Já. Það er bara ein manneski sem tapar á því að taka hlutunum persónulega, það er manneski sem að taka því persónulega. Sem móðgast, verið vondurskapi, verið pyrruð. Ég orðin meira brókið með það í dag að vera miskilinn. Ég var það ekki áður fyrr. Já. Ég var það, þú veist, skilja alla góða og passa og eitthvað var ekki anda nógu rétt í upphæðu hér og með námskeiðin fyrir mörgum mánu síðan, þá var ég alveg bara, betur, gerði ég eitthvað rangt eða þarf ég Já. Í dag, alls ekki. Í dag er ég bara meira, verðst að vera meira og meira ókjum með að vera miskilinn. Að því að þú breytir ekki hugsunum hjá öðrum. Og fólk er að lenda í mismunandi, það er mismunandi áreiti á öllum, mismunandi hvað er að gerast, maður veit aldrei hvað er að gerast. Eitthvað svínar á því umfyrinni, þú veist ekkert hverju sem hann lendi í. Er hann í miðjum skilni eða er svona í gangi eða þetta eða hvað sem er. Veist, það er voða fáir í bara jafnvægi. Og svo er þetta að taka þetta á hinn staðinn, það er þetta að fara með þetta í algjöra vitleysu, sko. Þú veist, þú þurfir öll þessi tól til þess að vera í lagi. Já. Þú veist, það er, ég með engin svör. Þú veist, ég með engin svör en ekki nema það að svarið hjá mér var að finna bara meiri ró og jafnvægi. Og hvernig ger ég það? Það er þá að stilla önduna hérna. Lærir hann taugakerfið með að nota kuldan og nota kalda sturtu. Köld sturta er frábær leið til þess að læra hann á taugakerfið. Þegar þú ert í heitri sturtu, lætur bara renna rólega á öxlina þér, minnka þrýstingin og svo bara snýrður rólega niður. Og svo allt í hennu finnur þau fyrir áreiti og það byrjar svona, þá hægir þau bráð. Þetta getur verið 2 gráður eða 10 gráður eða 20 gráður, skiptir ekki máli. Bara hvað er áreitið þitt? Og leið þú finnur áreitið og ef þú búin að æfa það að dæsa og þá myndu bara taugakerfið fyrir upp og þú jafnast út og þú ert bara allt í hennu ok. Þá snýrðu þér hálfa hring og þá byrjar það aftur að því að kemur nýtt á baki að þér og þá dæsur aftur, hann er búin að fara heila hring og hausin undir og þetta og svo labbar þér bara út úr sturtunni kaldri og þú ert bara ok, búin að læra inn á kerfið og slaka það er ekkert mála að fara þetta undir og setja allt í kalt og taka 2 mínútur og koma út og bara hvað það var kalt en það var ekki lærdómur á taugakerfið eftirgjöfina fá áreitið sleppa áreitinu og það er það sem öndun er, þú veist líka eins og í vimmafundunni, þar sem við erum að búa til hormatik streitu, við erum að búa til streitu sleppa streitu þetta er rosalega holl þjálfun algjörlega og vísindin bakvið, það er það að skoða þetta allt inn á Wim Hof Method /Science það er að koma núna nýja rannsóknir út, bara mindblowing bara ég er búin að fá bara sjá hjá þeim hérna forsmekkin inn á fundin sem vorum daginn og það er að koma meira og meira, sína hvað öndun og kuldi hefur mikil áhrif á okkur og þetta er eindislegt að fylgjast með þessu þegar við gerum þetta rétt algjörlega þegar við gerum þetta rétt Heyrðu, ég held að séum búin að kofara það bara hansi mikið já, við erum búin að fara við hansi mikið það ekki og ef fólk vil fylgjast með þér og skoða námskeiðin og allt sem þið eru að gera þá er það Andri Æsland andriæsland.com eða bara Andri Æsland á Facebook eða Instagram algjörlega og eins og ég segi það sem við erum að vinna með bara að gefa sína bara kraftin sem þú hefur inn í þér kraftin sem þú er hann til staðar það er ok að vera ekki ok það má fattar þú það má gráta, það má hlæja, það má brosa, það má vera í vondurskapi, það má þetta allt. Bara hversu lengi ætlar að vera þar, hversu mikið ætlar að láta stjórna þér, hvernig ætlar að taka ábyrgðina og hætta þessu bara. Og það er erfitt að heyra þetta og það er mismunandi hvað fólk er búið að gangi í gegnum en það er nauðsynlegt að heyra þetta. Bara fyrir samfélaginu okkar, fyrir uppbyggingu á komandi kynslóðum. Að því að við setjum þetta allt niður fyrir að hætta því. Algjörlega. Og hvernig gerum við það? Við áttum okkur að það er ekkert að börnunum okkar. Það eru við sem eru vandamálin. Að því að þetta er bara kynslóð til kynslóð. Þannig að við stoppum það.
það verður bara meira jafnvægi hægt og rólega þú ert ok ef þú trúir því Þessi fallið loka orð já. Andri, takk hérlega fyrir að gefa tíma til að koma og spjalla og einslegt að koma gangir áfram vel og að sinna þínu mikilvæga hlutverki áfram ég hlakka til að fylgjast með og koma aftur á námskeið já, og svo ætlum við að taka klaka við ætlum að henda okkur í klaka núna já, ég bara, þú veist, bara leið og ég fæ símtal frá þér, þá er ég bara klár já, það gerist núna í vikunni það líst vel á, takk hérna Finnst þetta svo ótrúlega mikilvægt